con una placa de un aire acondicionado. Muchos la deben conocer por la forma particular que tiene. Esto es de un equipo Noblex. Tengo el frente, la placa y los sensores. Es todo lo que me traje. Vamos a ver qué falla tiene. Tenemos E1. Así que tiene una falla de sensores. Uno de estos dos puede ser el de ambiente. E1 me parece que es ambiente y E2 es de caño. Es un equipo frío solo, pero eso no importa, lleva dos sensores igual. Bueno, vamos a volver a alimentar. Acá tenemos una fuente de continua. Tenemos E1. Tenemos la luz. Bueno, los sensores son estos. Acá ingresan a la placa. Vamos a medir los sensores. Tenemos un sensor y el otro. 2 volt y 0. Si seguimos las pistas, vienen por acá y van acá y acá, estos dos puntos. Así que vamos a medir ahí y masa nos da 4.9 y 2 volt. ¿Por qué los 2 volt los tengo acá y acá? Y en este punto tengo 0. Y acá en esta tengo 5 volt. Si sacamos la alimentación y medimos la resistencia de los sensores, tenemos 2.3K y 3.6K. Bueno, eso por ahí también estén mal los sensores, pero acá pasa por otro lado la falla. Tenemos que tener una pista cortada desde acá hasta acá, olvidándonos de la pista. Vamos a hacer un puente entre donde medíamos 5 y 0. Falta estaño.
entre este punto y este punto. O sea, salvamos la pista que está cortada de la plaqueta. Volvemos a alimentar. Ahí se fue el E1. Y vamos a medir acá en los sensores. Así desenchufó. .0 y 2.0. Bueno, me da el mismo voltaje. La resistencia de los sensores debería ser la misma. ¿Por qué me daba distinto? 2.2 y 2.2, 2.3. Bueno, está. Bueno, ahora que sabemos que con el puente funciona, vamos a buscar dónde está cortado en la pista. Es este el que tenemos que mirar. Venimos acá, venimos acá, venimos acá. Y acá tenemos un corte. Bueno, no me da más el zoom de la cámara. Ahí está cortado. Ahí se ve cómo está cortada la pista.
Bueno, tuve que cortar porque me cayó gente. No sé en cómo habíamos quedado. Bueno, ahí no tenemos más la falla, el E1. Medimos sensor, nos marca 2 volt y 2 volt. Si prendemos nos marca 25, prende el aire, 34 grados, hace calor ahí. Bueno, el fan no está conectado, así que me debería tirar E6. Ahí está. Bueno, espero que les haya gustado. Conectamos sensor. Y está el E1 de nuevo. Sin sensor vamos a medir voltaje y tenemos 5 volt. Justo tuve llamado. Decíamos que tiene 5 volt sin sensor. Que sería lo normal al no tener el sensor. Y 2 volt con esta temperatura de 34 grados. Nos estamos viendo la próxima. Saludos. No te pierdas La Trasnoche, todos los miércoles, 22 horas.